Jrai New Free bơni abih bang mĭn wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi yăt lĕ tŭ ayŏng adơi kơmơi kiăng dah tơlơi čun tơ ană ƀuôn sang ta tŭ Yuan pia tŭ thắc mắc ră anai, tŭ đing kơ bruă, tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản kiă kriê mơnuih ƀuôn sang. Yua anŭn wa ñu, kâo tơña ih lĕ kiăng ană ƀuôn sang ta, ih tơlơi čun brơi kơ ñu thâo. Anŭn ñu tơña yua rĭm hrơi Noel, yua hơget kơnuk kơna Yuan anai ñu wai pơmă yơh, ƀing ană ƀuôn sang ta. Rĭm thŭn Noel yơh ñu wai. Hơget ñu huĭ kơ hrơi Noel anai. Tui ih pơtah pơčun brơi kơ ană ƀuôn sang ta ră anai, brơi ñu thâo wa ñu. Ok, anŭn. Sa tơlơi êmuh hai. Snăn, tui si kâo ƀuh wa ñu. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 mlan 6. Thŭn anai ktang hĭn. Ƀuôn sang kâo, ñu tuh ling khan. Snăn ñu tuh mơ̆ lŏ, anôk kă kăn ơi lâo hĭn. Ti ƀuôn Čuôr Knia mtam yơh, sang khua pô mtô krĕč ƀuôn yă rơkrư̆ kơ ih anai. Ama Guôn anai. Ama Guôn anăn. Anăn mơnă. Tuh tơ anăn mtam yơh. Yua ñu ngă ơi lâo kơ anăn ñu nao lač leh, tức là ñu nao giải thể leh gơ̆. Nao hiêk kơ ƀăng đơrôl gơ̆, nao pơpưk sang gơ̆, nao ngă jhat kơ gơ̆ yơh, nao čang čĭk čăm gơ̆ pơ anăn yơh. Ƀuôn sang gơ̆ ƀuh jih quay video. Dơ̆ng mơ̆ng mlan 1 mlan 2 ñu nao. Hlŏng truh mlan 4 ñu hlŏng mă yơh gơ̆. Leh truh hrơi anai si ngă, hưn hrăm dih. Cuốn băng video, diñu nao ngă jhat. Ih ƀeh kơ 20 čô mtam hŏ. Công an thôn anai, trưởng thôn anai, khua ƀuôn anai hŏ. Leh hlŏng truh kơ công an xã, công an huyện, công an tỉnh nao. Ƀeh 20 čô mtam bŏ pưk sang gơ̆. Snăn yơh, gơ̆ gŭ tơ anăn brơi gơ̆ mjưh mdei tơlơi đaŏ brơi mô̆ gơ̆ kĭ. Leh anăn mơnuih ƀuôn kăn dih gơ̆ dôk mô̆ ƀuôn anăn gơ̆ đaŏ mbĭt anăn brơi gơ̆ mjưh mdei mơh. Ƀuôn buôr gơ̆. Krư̆ mbĭt ih mơh. Kâo ƀu laĭ anăn ôh. Snăn yơh, gŭ tơ anăn tăm hrơi anai, mâo brơi gơ̆ ƀơ̆ng Tết ôh. Leh dơ̆ng mơ̆ng tăm kơ ngày mùng 3 gì đó, ñu nao tuh khan tăm yơh. Ti krah ƀuôn Čuôr Knia lu mơh, ti krah ƀuôn Dhă Prŏng lu mơh, ti krah ƀuôn Kŏ Mleo lu mơh. Hlŏng truh ti ƀuôn Y Jung. Hlŏng đuaĭ nao băm ti čư̆ bao 10 boh deh mtam yơh. Ƀuôn anăn Kơwang A, Kơwang B, tuh khan jih yơh ƀơi anăn. Snăn kơ tơlơi ñu tuh khan anai. Tui si kâo ƀuh. Hlâo dih ñu tuh mơh. Ñu rŭng răng mơh ƀiă ƀiă. Ƀiădah đối với hrơi anai lĕ ktang hĭn mtam yơh. Ktang hĭn yơh. Kơ yua ñu ngă. Ñu ƀuh leh hơdră kơ tơlơi tuh khan anai. Ñu pia. Arăng lač leh kơ ñu. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi mtuh phao hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023, adŭn ai lač kơ ñu hrơi 27 mlan 7. Brơi ih bi mpŭ kơ ană Đêga či čang jing mơnuih pô lăn. Mơnuih pô čar. Djŏ tui si ih čang ngă, čang biêng pưk biêng, čang biêng čang sang biêng, čang mă krư̆ ñu đaŏ Aê Diê ih mă mâo dưi ôh adŭn ai lač. Đặc phái viên Liên Hợp Quốc lač ƀiă. Si ngă ñu blŭ mă dua boh. Ti Dak Lak mâo mâo mơnuih pô lăn ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn truh kơ hrơi 15 mlan 11, snăn dŏ Surya Deva, đặc phái viên Liên Hợp Quốc, nao bi kƀĭn ti Hà Nội, nao lač kơ diñu. Hmei rất lo ngại, hmei rất quan ngại, ih ngă kơ phung Đêga jing mơnuih pô lăn, mơnuih pô čar, ti ala dap kơngư či čang. Mâo thâo blŭ ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn hlŏng truh kơ hrơi 29 hŏng hrơi 30. Ñu lŏ hngah klă hĭn yơh anăn, Y Thông tăm yơh anăn. Ih ƀuh yơh. Anai Y Thông ih. Anai Y Thông. Y Thông lač mơnuih anai mâo mâo mơnuih bản địa ôh anôk anai. Jing mơnuih thuộc địa đôč. Thuộc địa. Ñu hlơi nao hŏ Prăng. Prăng ngă đồn điền tơ anăn ñu nao ngă kli Prăng. Ñu nao ngă kli đang su, ngă kli đang phê. Snăn Prăng đuaĭ wĭt jing anôk anăn jing mơnuih thuộc địa, ƀu djŏ mơnuih bản địa ôh, ƀuh yơh. Anăn lĕ ñu nao ih. Anăn arăng lač kơ ñu ih lač mơnuih, anăn mâo djŏ mơnuih thuộc địa ôh. Hlơi ƀing anăn, anăn čư̆, anăn čang, anăn ia. Anăn jing anăn Êđê. Ih ƀuh yơh. Ƀuôn Ama Thuột, hlơi ƀing anăn jing Đêga. Čư̆ Jŭ hlơi ƀing anăn Đêga. Leh Čư̆ Mgar hlơi ƀing anăn Đêga. Ia Krông hlơi ƀing anăn mâo thâo blŭ ôh, năm 1842. Ih ƀuh yơh. Ih hlâo kơ anăn leh. Snăn yơh, jih jang kơ tơlơi anăn. Yuan ih lĕ, aduôn ai lač Liên Hiệp Quốc lač ti miền Bắc dih cộng sản dih. Ih jing bản địa kơ anăn. Kŏn ti cao nguyên Trung Phần anăn jing lăn Đêga, lăn hrah kơnam ñu čar Đêga. Ih mâo dưi mplưt, ih mâo dưi blŭ snăn ôh. Hmei mâo čang hmư̆ ôh. Kŏn Ninh Thuận, Bình Thuận anăn jing Champa. Kŏn Trà Vinh, Sóc Trăng anăn jing phung Khmer Krom. Ih mâo mâo ôh. Thâo blŭ ôh. Ih thâo mâo lăn tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Mâo ti Hà Nội dih wa ñu. Anăn kơnhal tuč, aduôn ai lač kơ ñu. Jih jang tơlơi ih blŭ, ih blŭ msĕ si hđeh. Mơ̆ng kơ ŭt anŭn. Mrâo thâo êbat anŭn hmei mâo thâo hmư̆ ôh. Hmei phung tiến sĩ, thạc sĩ. Ñu nao mơai lah. Trên dưới 25.000 người, 25 người nao. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn si ngă. Ñu thâo tơdah ñu công nhận mơnuih bản địa arăng giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ lŏ mâo Đảng Cộng sản Việt Nam. Drei mă wĭt lŏn ala drei anai pui. Ƀơi anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ mơai. Snăn yơh hruê anai. Anŭn jing ñu huĭ tal sa. Ñu huĭ tal dua hruê anai. Arăng srăng phat kơđi, ñu srăng phat kơđi kơ phung 93 čô. Hruê 11 mlan 6. Ñu ƀâo jih lĕ kơ amĭ ama mơ̆ng anăp kơ. Ih ƀuh yơh, ñu iâu tơ sang xã, iâu tơ sang huyện amra phat kơđi ñu lĕ. Snăn drei thâo lĕ dŏ tơlơi phat kơđi anai. Mi lač lĕ kơ ñu, jih dua. Hruê 22 mlan 6, hŏng hruê 24 mlan 7. Snăn Mi lač dŏ anai mơ̆ djŏ pirat, dua djuai ana. Ƀuh mơ̆? Mi lač tơdah ih bi mdjiê phung anai, brei ih khăm đưa ra bằng chứng cơ sở pháp lý, snăn ih lŏ ih bi mdjiê. Ih mâo dưi bi mdjiê ñu ôh tơdah mơ̆ mâo. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo blŭ. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn ñu rŭng răng yơh ngă. Ñu rŭng răng, ñu lač lĕ. Tiếp tục phương án B, ti anăp anai, ñu mâo thâo ôh, ti anôk mtuh, ti anôk mčah, ti anôk mblah. Anŭn cộng sản ñu huĭ mơai hruê anai. Yua anŭn ñu wê hơnai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lač lĕ, kâo dưi lĕ hŏng Prăng, kâo dưi lĕ hŏng Mi. Ƀiădah kơ ñu lŏ huĭ hruê anai Prăng Mi wĭt jih lĕ. Chứng tỏ ñu huĭ kơ ană Đêga čư̆ čan. Mơ̆ng tơña. Ih ƀuh yơh, bản địa. Amrô sa, ñu dlưh kơ tơlơi msĕ si bản địa. Ñu mâo mâo công nhận arăng mâo tŭ kơ ñu ôh. Ih lŏ dai ñu dlưh. Ñu công nhận, ñu chấp nhận, ñu srăng giải thể Đảng Cộng sản Việt Nam, arăng giải thể ñu. Ih ƀuh yơh. Tal sa. Tal dua, tơdah ñu đŭng đŏ ƀiă, ñu mtuh ƀiă, ñu srăng tuh prŏng ñu khủng hoảng chính trị. Snăn yơh, ăt ih lŏ dai mtuh mơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hruê anai ñu huĭ snăk wa ñu. Ñu răng mơai mơtam yơh. Anŭn yơh, drei ƀuh, jih jang tơlơi kơtang, tơlơi jhŏng, tơlơi hai ñu. Ta đa thắng ñu lĕ, hŏng Mi hŏng Prăng tui ñu lĕ. Chống Pháp chống Mỹ đấy. Tui ñu lĕ. Ƀiădah yơh kơ tơlơi ñu huĭ, ñu huĭ kơ ană Đêga čư̆ čan hơai mang anai. Ih đê jring jrai kho. Yŭ mơbĭt ngŏ mơbĭt ñu lač. Ƀiădah lĕ, an ninh ñu lĕ rất tốt ñu lač. Ñu yơh jing toàn cầu anai, hruê anai. An ninh đảm bảo ñu lĕ. Ƀiădah ngày 11 tháng 6, chính Đêga drei đã bẻ gãy an ninh Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ti đất liền, ti Ea Tur, xã Ea Tur, xã Ea Tiêu, mâo tơlơi mtuh phao hruê 11 mlan 6. Dua sang xã anŭn, dua boh krĭng anŭn. Dua boh war, djai 97 pôlis. Ti ngoài khơi, dŏ biển, dŏ Đà Nẵng lĕ, tàu sân bay USS Ronald Reagan. Nao tơ anŭn, boh dlông 300 mét, boh prŏng 77 mét, ñu mâo 200 boh dêh phiơr. B-52, lĕ F-18, hŏ F-35, hŏ F-16, djăp loại, các loại máy bay ném bom. Snăn yơh, ñu nghi ngờ. Ih ƀuh yơh. Mâo mâo mdê hŏng Israel ôh. Ih dlăng Israel, lĕ Hamas nah blah dua tàu sân bay Mi nao. Hlơi blah Israel, kâo srăng sử dụng vũ lực, sức mạnh quân sự. Joe Biden lač. Antony Blinken lač. Mâo ƀu jhŏng nao mơ̆. Iran mâo jhŏng, Nga mâo jhŏng, Bắc Triều Tiên mâo jhŏng, phung anŭn ñu ču ih ƀuh yơh. Mâo mâo mdê ôh hŏng ană Đêga čư̆ čan. Ih ƀuh yơh wa ñu. Anŭn yơh ñu huĭ snăk sơưn hruê anai. An ninh ñu đã bẻ gãy lĕ, ñu rŭng snăk. Snăn phương án B, ñu lač ti anôk mtuh, ti anôk ñu mčah ka thâo ôh, ñu dôk răng hruê anai. Ƀuh yơh, snăn kơ ñu ƀuh. Ok. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi yet leh abih bang tui ayŏng adơi kơmơi ih ƀuh leh. Tui ră anai rŭ mơta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai rŭng. Tui ñu hmâo mă ană ƀôn sang met wa khua mduôn ta, ƀing phul krŭ khăp kơ ană ƀôn sang. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Anŭn tơlơi anai yua hơget tui ta ƀuh ñu tŭ giam cầm giam giữ hơnai, ka ƀu dưi păng lăn wa ñu. Păng lăn păng lăn ñu krư̆. Tui ñu lĕ hơnai. Giam giữ tui ñu lĕ anŭn phó phương án anŭn, ñu kiăng xử án ƀing gơ̆ lĕ lăm tháng 11 dih. Anai lĕ tháng 12 ƀu ƀuh ôh. Yua hơget ñu khĭn xử lĕ, tơdah ñu xử lĕ, tui ñu kiăng, sơkai, Võ Văn Thưởng anai ñu kiăng pơdjai tui hĭ ñu lĕ. Samơ̆ kiăng tui hĭ lĕ kiăng tui ñu lĕ anŭn. Samơ̆ luật quốc tế tui ñu ƀu dưi xử hĭ tui hĭ ñu. Hlâo ñu kiăng xử tui hĭ lĕ. Tơdah ñu kiăng tơlơi phiăn kơ ñu, Việt Nam, tơ yơh, satan bơ yơh. Kiăng tui hăng luật kơ arăng quốc tế. Hmâo chỉ trích kơ ñu lĕ. Anŭn yơh tơlơi hơnai tơ ƀuh rĭm tơpul mơnuih ñu mă ƀing klĕ dŏp, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing ma túy anai dih ñu pơdjai tơ hĭ lĕ tơ hĭ hăng ñu iâu tiêm thuốc độc. Tui hăng ñu iâu kơ tơlơi Võ Văn Thưởng lĕ ñu kiăng xử hăng tơlơi phao kơtuang yơh. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ kiăng tơ luật quốc tế lĕ, tơdah ñu xử kiăng tơ anŭn lĕ, jing soh tơlơi phiăn. Yua hlâo ñu xử lĕ ƀing anai hơget soh. Hmâo bằng chứng cụ thể, nguyên nhân lý do mơ̆ng pă. Anŭn yơh. Tui ñu lĕ khủng bố mơnuih Firat ñu lĕ, samơ̆ kiăng tơlơi phiăn. Mơnuih cao nguyên Trung Phần, ƀu djơ̆ mơnuih Firat ôh. Mơnuih hăng ñu iâu tức nước vỡ bờ, mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai. Anŭn ơi ta ƀôn sang, plơi pla ta ih ƀuh. Anŭn ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ih ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀăn ih, bye bye. Laĭ jăk lu, kơ bơni jơput.